хостуруй разрез төрүттэммэтэ 38 сылын туолла. Бу Киров колхоз тэриллибититтэн бэрт аҕыйах сыл ааһан баран, кыра бригада тахсан манна чоҕу хостооһунтан, лаппааҕынан куруустааһынтан саҕаламмыта. Онтон ылата бу Киров нэһилиэгэ Киров диэн элбэхтик ааттанан бүтүн республика даҕаны биһи уруйуммут улууһугар даҕаны чох хостооһунугар балайда үлэни ыытыһан кыһыҥҥы оттук боппуруоһун быһааран кэллэ баччааҥҥа дылы. Анаат эбит бүгүн этиэхтээхпин бу Киров разреһа конечно билигин уруккута буолбатах. Аны мин үлэлии кэлбит сылым диэн дьиҥ-дьиҥинэн өртөн үлэлээтим бу разрезка. Дьиҥэ кини олохтон уһутта. Эрэ диэххэ сөп 67 сылтан. Ол аата бэйэтэ ааҕан көрүҥ 37 сыл буолла. Анан былаһын тухары практически разряды кытта үлэлээн сибээстээх. Бастаан утаа оһоппарынан үлэлээбитим, чох тэһиитинэн, онтон ылата механикынан үлэлээн, ырылларга үлэлээн баран, үөрэххэ баран атын сиргэ үөрээбит Раватыырга бара сылдьан баран төттөрү эргийэн кэлтим. Онтон бу как дириэктэр быһыытынан үлэлээбитим 88 сылта, быйыл 12 сыл буолуо. Ол былаһын тухары 18 сыллаахха манна кэлиигэ, кэлиим саҕана, конечно, разрез улааннык сайда илик бириэмэлэр аҥа разрез аатын сүкпүтэ. Чэ республика полномочиятыгар киирэммит, республика бас билиитигэр киирэммит, туһунан оттук промышленноһыгар бас бэринэммит үлэлээн кэллибит баччааҥҥа дылы. Билигин эмэ оттук министерствота диэн, ол аата Министерство ТОПРО и энергетики диэн министерствоҕа бас бэринэ. Разрез бастаан ута кырдьык ыарҕан этэ. Үлэһиттэрэ да оннук этэ, бэрт аҕыс киһилээх, баара уо сэттэ киһилээх этэ. Ол сэттэ киһиттэн саҕалаан билигин биһиги конечно төрдүнчэ үлэһиттээх олоробут. Төрдүнчэ үлэһит бу бары механизатордар. Сайаан аппарата диэн букатын кыра, биһи уопсайа алтабыт эрэ. Манна үксэ механизатордар. Уруккуну кытта тэҥнээтэххэ билиҥҥи Киров даҕаны, разрез даҕаны олоҕо-дьаһаҕа букатын атын. Уларыйда, олох уларыйан иһэрин быһыытынан ирдэбил да улаатта. Ол курдук чоххо сыһыан ортукка наадыйыы эмиэ сыллата улаатан иһэр. Биһиги бу кэнники сылларга, особенно 18 сылтан мин үлэлиэхпит ылата тутууну балайда ыыттыбыт дьэһэбит. Оччолорго били Советскай былаас барырдаан үп-харчы дэлэгэй эрдэҕинэ биһи онно үлүмнэһэммит тутууну ыытан турардаахпыт. Бу курдук бу олорор дьиэлэр, бу гаражтар, бу сүрүн объектар барыта оччоҕо бириэмэлэргэ этэ. Так, итиэннэ ону кытта сэргэ биһиги бу олорор нэһилиэкпит, Киирэп нэһилиэгэ, үс тэҥҥэ тэҥҥэ сайдыһа кэллэ. Ол курдук социальнай өттүгэр биһиги төһө кыайарбытынан үлэлэстибит. Аны билигин социальнай өттүгэр этиэхпитин баҕарабын бу Киров олохтоохторугар, Киров ыччаттарыгар биһиги саҥа оскуолалаахпыт, саҥа детсадтаахпыт, сөбүгэр устунан кулууптаахпыт. Эмиэ даҕаны типовой баанньыктаахпыт, маҕаһыыннаахпыт. Итиэннэ биһиги биир үчүгэйбитинэн киэн туттабыт, урут наһаа эрэйи көрөр түбэх тураһыннаах буолан бархаа кыайан киирбэт этибит. Онно биһи муоста туппуппут. Онон билигин кыһалҕата сылдьабыт диэххэ. Суол оҥоһуутугар биһи капитальнай тутуу быһыытынан тутан билигин конечно мархаһан аны баара бастынан дэлэгэйдик сылдьар условията тэрилиннэ. Производственнай объектарга диэн биһи основном судно кэлэн сүөккүүр уонна тиэнэр условията тэрийдим ол курдук причал, Марха өрүскэ бастакы причал, вообще Ньурбаҕа бастакы причал. Онон ханнык баара судно көрбүккү курдук билигин ити чох таһа олоробут. Ньурбаҕа 20 тыһыынчаны тонна чоҕун таһыстыбыт. Билигин үөһээ Бүлүүгэ 14 тыһыынча барыахтаах. Онон сыллата аайы биһиги навигациянан чоҕу ыытыыбыт улаатан иһэр. Онно госзаказ быһыытынан правительство биэрэр закаһын биһи төһө кыырбытынан толоро сатыыбыт. Конечно, сорох кочемайдар баар буолаллар, ол кочемайдартан биирдэстэринэн уу кэмчитэ буолар. Эттэ навигация сабылла аалар. Инньэ гынан биһи олорон уларыйан кыайан ситэри үөһээ Бүлүүгэ чоҕу илдьэн биэрбэтэхпит. Онон быйыл эмиэ куттанан олоробут. Дьыала хайдах буолуоҕуттан айылҕаттан улахан тутулуктаах. Биһиги үлэһиттэрбит бу разрезка бары олохтоох дьон. Киирэ оҕурчахтара, бары эдэр дьон. Чэ, төрдүнчэлэр хаамыылаах састаахтара. Бары бары уопуттаах, бары техника сыһыаннаах. Биир механизатор үс-түөрт тугу идэни баһылаан. Ол эрэн бүгүн кини булдозерга үлэлиэн сөп, хас бардыан сөп, өйө кочегардыан сөп, өйө экскаваторга олоруон, оттон бурыщикка үлэлиэн сөп, эбэтэр сварщик буолуон. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ биир идэни баһылаабакка элбэх идэни баһылаан биһиги үлэһэбит ахсаана оно. Ол иһин кинилэр хамнастара үрдүк, орто хамнас билигин примерно 5-6 тыһыынча. Баран уолаттар үлэлииллэригэр билигин условия да бар, техниканы бу кэнники үс сылтан бэттэх биһиги Михаил Ефимович Николаев иккитэ кэлэ сылдьарын түмүгүттэн онон правительство биһиэхэ көмөлөстө өйөөтө. Итиэннэ биир улахан тугунан этиэхпин баара бу правительство сөптүк тайанна. Тоҕо диэтэххэ бу чугастаах Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар бу биһиги чэпчэки чохпут атыыга барыахтаах уонна хааччыйыахтаах диэн. Улахан бу билиҥҥи ырыаны үйэтигэр бурдьах хаччыты мээнэ оройдаабакка диэнтэн бу именно биһи чохпутугар биһи болҕомто ууруллар буолла. Аны биһи тон төһө кыайарбытынан төһөнү баара биэрэр практически 100 000 да тоннаны биэриэхпит сөп. Холобура биһи былырыын 6 000 тонна чоҕу ол өтөрүнэн бэриллэ илик чох. Аты быйыл 5 сылга 6 7 000 тонна чоҕу хостоон олоробут. Так, итигирдик итиэннэ тутуу өттүгэр буоллаҕына биһиги өссө даҕаны тутууну ыытыахпыт өссө. Ол перспектива өттүгэр холобура тохтоон аһарар буоллахха, биһиги тутууга өр сыллар усталарыгар бу баар чоҕу хас биирдии бу республика бэтэрээ Бүлүү бөлөх оройуоннарын бүтүннүү туһаналларын курдук сыалга чааһынай дьоҥҥо ойууру кэрдэллэрин аччатар сыалтан брикетирование боппуруоһун туруорсууппут уочча буолла. Уочча буолла. Ара билигин ити ырыаны үйэтигэр, конечно, улаарытта. Евскэй былаас баарырдаары, конечно, контракт Кытай омугу кытта түһэрсийбит ол толорор бириэмэтин саҕана былааспыт уларыйаҕалаан финансовай, экономическай балаһыанньаат мөлтөх диэннэр аккаастаан Ону былырыыҥҥы тыл ата Михаил Ефимович Николаев практически бэйэтигэр болҕомто ылан бу бу дьыл ыам ыйыгар улахан совещание биһиги чохпут туһунан вопрос көрүллүбүт. Онно баран бэйэм оттон нэһилиэгим даҕаны итиэннэ чоҕум сайдыытын туһунан боппуруоһу көтөхсүбүппэр, ону болҕомтоҕо ыланнар биһиги бу кини тэрийбит делегациятын кытта үс киһилээх Пекиҥҥэ таххаһыттыбыт Кытай омук. Инньэ гынан биир нэдиэлэ буоллубут. Ол быһаарыыбыт дьаха үчүгэйдик илии баттаһан, өйдөһөн киирдибит. Аны билигин Михаил этэринэн сөптөөх өр сылларга тохтоло суох үлэлиир технологияны булуохха диэн. Технологияны. Ол эбэтэр металлолом биһэ элбэх, личный металлолом наада чахчы үлэлиир технология булан баран үбү хаччынан орускаттахха. Ол быһыытынан билигин Германия өттүттэн эмиэ этии киирэ ырытта. Михаил Устунаҕа сорох кэлбит этэ үнүрүүн көрүүгэ. Аны биһи дьоннорбут көрдөһүү аны техническэй өттүн дааннайын ыытын дьиэһэҥҥэ эппиэтэ кэллэ. Ол кэлэр нэдиэлэҕэ киирэ табылыннаҕына билигин Германия барыахтаах. Онно сөбүлэҥин көрдүбүт даҕаны биһи итии баттаһаабыт уже тутууту саҕалаан киирэн барыахтаах. Итак, билигин бу күннэргэ проектирование боппуруоһа көрүллэр. Якутуголестрой диэн улахан тэрилтэ баар, Нерюнгрия. Онно обогатительная фабрика генеральный директора Засядка Александр Васильевич бу күннэргэ кэлиэхтээх манна. Кэлэн сирин-уотун, туох баар транспортнай схематын көрөн, кини проект кини оҥордо. Проект оҥордо, значит тутуутун кини ыытыахтаах. Конечно, кини манна субподрядчик быһыытынан манна биһиги Ньурба баар Бүлүү трест Газстрой Зазерскай тутууну ыытыахтаах, оннук буоллааччы курдук Дьиҥ бу тутуу производственный объект сибилигин биһиэхэ нулевой цикл оҥоһуллан бүтэр. Орох техникатын, то есть тутуутун чааһа материала манна таххаһар. Онон тутарга биһи дьоннорбут алдьархай баҕалаахтар, биһи даҕаны онно үөрүүнү көрсөөрү олоробут. Ити технология боппуруоһа диэн биһи чэпчэкитик, ол аата брикетирование тэммит чох сыаната чэпчэки буоларын туһугар охсуо. Тоҕо диэтэххэ билигин чааһынай дьон үбэ-харчыта аҕыйах, онон сыаната чэпчэки буоларын туруорсуохтаах. Ол иһин элбэх технологияттан талан, үчүгэйин уонна биһиэхэ сөптөөҕү биир сылга тэриппиттиири ону былаһатыыбыт. Ону даҕаны биһи президеммит сөпкө этэр. Так, итигирдик уонна бу тэрилтэ олохтону ылата. Этиэххэ наада, оттон биһи балтараа миллионтан ордук бээһэ ааҕан көрүү тонна чоҕу хостоотук. Бу дьон туһута. Балтараа миллион. Бэйэ вопрос бу Капендаайаны кытта холбуу биэриэххэ бу киирэ разреза вопрос турар. Конечно, билигин Капендаайа чоҕу хостура разреза билигин АЛРОСА турар, онон ити вопрос араа олоххо киирбэтэ буолуо. Ол эрэ биһи улахан икки улууһу, Үөһээ Бүлүүнү уонна Ньурбаны биһи чугастааҕы даҕаны уонна инникитин даҕаны чоҕунан хааччыйар толору бэлэммит. Оннук да буолара буолуо. Другое дело, дьэ ол брикетирование олоххо киирдэҕинэ пока проега 60 тыһыынча сылга диэн, 60 тыһыынча тонна сылга диэн, оннук буолар түгэнигэр үчүгэйэ такаастаннаҕына биһи хотуруйаннары кытта хааччыйыахтаах. Перспективата итинник курдук. Дьэ оччоҕо манна үлэһит элбэхтээх, эбии дьиэ-уот тутуллуохтаах, социальнай өттө ситэри көрүллүөхтээх, биһиги билигин ситэтэ орто оскуолабыт среднэй оскуола буолуохтаах. Онон биһиги кэскилбит инник өттүгэр үчүгэй диэн этэбин. Потому что чох бу биһиги дьолбутугар баара, бу улуус Ньурба улууһа. Ньурба улууһа промышленнай өттүнэн Инникитин улааннык сайдаара турар, ол да быһыытынан Накын да системата, Накын алмааһын хостооһуна билигин улахан обогатительнай фабрика тутуллуохтаах, биһиги буоллаҕына ситэри сүлэриэхтээхпит ол фабрика, ол тас өттүгэр кирпииччэ, ол тас өттүгэр туох минеральное удобрение. Биһи чохпут гумустаах, ол сытар биһи тыа хаһаайыстыбатын өрө тардыыга биһи чохпут онно көмө буолуохтаах. Көмө буолуохтаах. Итиннэ эмиэ биир туһунан үп-харчы наада. Онон инникитин олорон истэххэ, дьыл-күн баран истэҕинэ ити вопрос хайаан да көтөҕүллэр. Билигин учуонайдар этиилэринэн биһи чохпут тыа хаһаайыстыбата улахан туһалааҕын туһунан дакаастаан тураллар уонна элбэх сурук правительствоҕа суруллар. Та биһи чох хаппааһа наһаа элбэх буруйун. Оттон саамай табыгастаахтара бу биһи кириэптэҕэ чуокустар разрезпит полигона буолар. Ол иһин манна причал тутулунна, ол иһин уута ити хайа баарын транспорт схемата эппиттир. Кыһын суолунан ханна баара хайысханы тиийэхпит суох. Техника өттүнэн кыраты ахтан аһардахха биһиги Улаар АЛРОСА акционер компания ПА быйыл тэтиккэ сыл устата туруорсан правительство даҕаны президент өкөмүтүнэн К-700 базатыгар погрузчик бор босхо бор босхо Ара это эгэ чугастааҕы миннэгэ чугас олорорбут эмиэ туһалаах курдук. Та кэтэн былырыын биһиги оройуоҥҥа автосамосвальная техника аччаабыты быһыытына Биһи бэйэбит таһан биэрэр гына самосвала турда. Онон билигин Кореяга да самосвала, КАМАЗ. Аны биһи чугастааҕы нэһилиэктэргэ үксүн бэйэбит таһан биэрэр. Онон быйылгы дьылга Кира то есть ааспыт дьыл кыстыкка биһи кими даҕаны улаханнык эрэйдээбэт бэйэбит таһан биэрэр. Таах итиннэ билигин түөрт булдозердаахпыт, өссө көрдөһөбүт техника алдьархай биһиги курдук ыарахан үлэлээх дьоҥҥо устар айаны быһа, устар кирэни быһа биһи буору кытта мөхсөн тахсабыт. Инньэ гынан техника, булдозерная техника сотору эргэрэр уонна алдьанардаах. Ол иһин биһи техника боппуруоһугар өссө үлэлээбит. Быйыл правительство мин экономика биир миллион инфляционнай бюджекка киллэрэн биэрэр буолла, онон онтубутун эмиэ техникатын араллар. Онон бу күннэри кэмэ ити бараары кэлээр олор. Онон дьэ разрез бу Киров аатын элбэхтик ааттатар. Онон Киров нэһилиэгэ даҕаны, Киров бөһүөлэгин аата даҕаны инникитин мин санаабар элбэхтик республика үгүс кыра муннуктарыгар тиийэ уонна ону билиэхтэрэ диэн.